Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangli sané wangiang titiang. Paikatan krama istri, wau sané ngayah masolah nika paikatan krama istri. Pasraman utamané, pinaka penyelenggara kegiatan puniki sampun prasida mamargi becik. Ini program sajan mangkin sasih utawi bulan bahasa puniki, yaktiné wantah ngamargiang napi sané dados visi misi Bapak Gubernur sajeroning nyaka werdi jagat Bali. Awit mangkin malih-malih melajah tulis aksara Bali, maca lontar, ajah agamané pang beneh. Nah, niki perlu niki, nak lingsir sareng sami, liu anak mangkin. Sajeroning titiang nyanggra bulan basa Bali puniki antuk tema Danu Kerti Idaning Putri, punika wantah mangda mangda prasida nglestariang kawéntenan toyané punika mangda jati uning kawekas. Duaning Danu Kerti punika pinardahan titiang tuak yadnya, yadnya luih, yadnya luih, toya punika kasihiti antuk Ida Betara Wisnu sané ngukira sarwa praniné sané wénten ring jagat. Tujuan kapungkur wekas punika wantah malarapan bulan basa Baliné puniki mangda prasida ngwerdiang seni lan budaya Baliné sida ajeg. Terima kasih.